Dating miyembro subuot kan rebeldeng grupo na nahampang sa kasong murder, dakop sa checkpoint kan kapulisan sa Camarines Norte. Uyan report ni Veblen Reynes. Day na nakapalag sa checkpoint kan Mercedes MPS ang sarong subuot miyembro kan rebeldeng grupo na lunad kan sarong pampasaherong tricycle sa Eco Avenue, Barangay 5, Mercedes, Camarines Norte. Ang nasabitan ng persona ang inaresto sa lindong kan mandamiento de aresto para sa kasong murder na mayong pigre-rekomendang piyansa. Sigun sa report, nakaresibe subot ng impormasyon ang mga otoridad sa presensya kan nasabitan ng persona kung kaya tulos man na naghiro ang mga pulis. Ng isang tricycle, isang public tricycle, biyahe dito ho sa bayan ho ng Mercedes na may pasahero na si Ramirez Enzo Bonde. Isa ho siyang isang CTG member o isang NPA. Makalihis maaresto. Tulos man na nakipagkoordinar ang Mercedes MPS sa Bato MPS kung sa gikan ng warrant of arrest. Napag-araman na enot naman na nagsuko ang nasambitan ng miyembro kan rebeldeng grupo na dating nag-ooperar subuot sa mga lugar kan Balatan, Bato, Asinbula, Camarines Sur. Pag nag-surrender po is willing po sila na magbago at bumalik po sa ating gobyerno at magbagong buhay. Pero kung hindi po sila talaga, wala po sila talagang balak bumalik, ay ganito ang mangyayari. Ini si Veblen Reynes, Balitang Bicolandia.